Hola, muchachos, hola. Vamos. Feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, próspero año y felicidad. Jeszcze mocno. I wanna wish you a Merry Christmas. Wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. No dobra, to jest trochę... Jest ciepło chyba, nie? Śpiewamy wszyscy? Feliz Navidad. Znamy Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. No, wszyscy razem, jedziemy. Feliz Navidad. Tak jest. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. I co? I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. No dobra, słuchajcie. Już się wszyscy z wami witali, więc jeszcze się rozgrzani. Ja myślę, że możemy razem zaśpiewać. To nie jest trudny tekst, prawda? Nauczymy się wszyscy razem? No to jak? Feliz Navidad. Feliz Navidad. I nawet możemy się trochę poruszać, nie? Jak salsa. Feliz Navidad. Było się troszkę w programie tanecznym, prawda? Kto pamięta? Ręka w górę. Taniec z gwiazdami. Feliz Navidad. Ha. Feliz Navidad. I teraz wy. Feliz Navidad, próspero año y Felicidad. I teraz razem. I wanna wish you a Merry Christmas. Tak jest. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Teraz ta strona. I wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Yeah, bottom of my heart. Bardzo dziękuję. Widzimy się jeszcze dzisiaj. Do zobaczenia. Dobrego wieczoru. Bawcie się.